Musica Belli ragazzi, tronche buono ovviamente oggi ci chiama slingslider.io ovviamente il mio nickname taran partito online scusate che in questo gioco non c'è musca vabbè cazzo ce ne fotte però io la metterò mamma mia da notare che lagga troppo oh ragazzi mi ha ammazzato sto aiuto andiamo a cercare i pilloni ragazzi fortezza notiamo al centro giusto c'è da notare che lagga troppo gioco no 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 lagga troppo era mia l'essenza l'essenza vabbè quando uccidono sempre uno sempre io sono quello io l'ho ucciso sto gioco no no è impossibile no no è lì qua oh se ammazzo questo non mi piace tante essenze comunque se questo muce mamma mia è schiattato è schiaffro un po' schiacciatore io tagli eh sì un po' di essenza è rimasta tagli e io morio come un cretino ovviamente ma no ci sono riuscito fortuna no la c'è l'essenza no ragazzi no sì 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 capo no vegetale non mi vegetale ma che faccio così no no non voglio vabbè ucciso si ucciso no dannato io mi ammazzo io mi ammazzo tutti già si parte con l'essenza grazie mi sono detto non c'è rispetto non ne voglio nemmeno andiamo dai oh se queste schiette non ci vado no schiette no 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 a sto punto faccio qua al copse al bastard troia io ci schiatto quanti sono no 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 non morire questi mi fanno oh no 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 oh guardami aiuto no no belloni belloni ahhh USA USA sei mio vabbè oh se quello schiatta ci godo se USA ci schiatta oppure lo schia faccio schiatta io ma è possibile sono troppo piccolo per farlo e schiatta questo madonna no ragazzi no allora non mi è scassato il cazzo del progetto non mi è scassato il cazzo non mi è scassato il cazzo il telefono è morto è morto è morto così non mi è scassato il cazzo io sono mai scassato il cazzo no ok dai dai questo schiaccio no ok cambiamoci la nostra schiena perchè quella porta sfortuna ok voglio il troll face io voglio il troll face dov'è quel troll face ok scegliamo questo alieno ciao a tutti ragazzi vabbè ragazzi per oggi può bastare così abbiamo fatto un po' di culo questo ci ha rinchiuso ovviamente ok bella raga oh è senza è senza ok ragazzi no non finiamo qui mi sa che mi sta portando fortuna mio fratello stare non ci sta guardando il video che mi verrebbe di scassarlo vabbè ragazzi ciao finalmente posso registrare il sito io ma sta zitto vabbè ragazzi al prossimo video ciao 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 ciao